Ach co-dhiù fhuair sibh cothrom tilleadh air ais a Bheinn a' Mhòir, co-dhiù. Agus dè rinn sibh an uair sin? Bha mi ag obair na cruit, agus an uair sin chaidh mi ag obair gu Govan. An robh beòshlaint ri dhèanamh air a' chruit fhèin, no? Cha robh, dh'fheumadh tu obair eile còmhla. Dh'fheumadh. Bha e gu math doirbh beòshlaint a dhèanamh air a' chruit. A dhèanamh. Mar sin, dh'fheumadh tu cruit mhòr agad. No beag, no grunnd a thoirt còmhla, 's dòcha. Aye, aye. Agus chaidh sibh gu Govan an uair sin, thuirt sibh? Aye. Company ann an Govan. 'S e, bha iad, aye, bha iad. Tha nach gu bha maintenance aig a' ministry shuas an seo. Bha mi ag obair an sin gu dad. Agus an robh daoine eile cuideachd ag obair an seo feadhainn à àiteachan eile? An robh luchd-obrach bho àiteachan eile ann? Chaidh sinn a Hiort, bha mi trì mìosan a Hiort. Aig Govan, bha sin, bha am Pentagon. So, trì mìosan gun faighinn dhachaigh, cha robh, ciamar a bha sin? Chòrd e glan rium. Agus an d' fhuair sibh cothrom a dhol air feadh an eilein coimhead air na... Ò, chuir, agus cha robh sinn ach a' siubhal sin feasgar is agad, a' sguir obair. Agus an robh latha gu math fada, latha fada obrach agaibh? Uill, cha robh, bha sgioba, 's e, ach uill, cha mhòr a chuir sgioba, mar a thog sibh routine. Agus dhèanadh tu na h-obrach a bh' agad ri dhèanamh, dìreach. So, sin agad e, feasgar, 's an uair sin, tha sìos air champa 's a' gabhail biadh an sin. 'S e, bha darm ann. 'S e, bha agad biadh, 's bha Puffin Inn ann. Sin ann, so bha cothrom agaibh air balach am meadhan feasgar cuideachd. Ò, bha, yeah, yeah, bha mise a' dol ann. Seonaidh Eòin Sheonaidh, bha e còmhla rium, à Ceann a' Bhàigh. A bheil thu eòlach air? Tha mi eòlach air Seonaidh. Bha, 's e, bha e còmhla rium, mise air a' palace a bha thall an sin. Nuair a bha sinn ann an Hiort. Agus cò an company a bha sin, cò, 's e Govan fhèin, gabh mo leisgeul, 's e Govan fhèin. Ruairidh Dhòmhnaill Sheonaidh, a' chas, bha e ann, 's Calum Iain. Agus am biodh sibh ag iasgach no dad sam bith feasgar, an robh cothrom agaibh? Cha robh, cha robh sinn ag iasgach, cha robh cothrom againn. Ach bha mi fhèin ag iasgach. Ò, bha rionnach ann a bha fada, monster sgràthail, a' snog. Bha darm againn, gheibh mi fo, gan iarraidh. Ach bha e teth ga dhèanamh. Seo a-nis. So, agus dè cho fad 's a bha an obair còmhla ri Govan, ma-thà, an robh sibh ann ùine mhòr? Bha mi ann dìreach gu sguir iad. Chaidh iad beirt ann an Èirisgeigh, bha aon de housing scheme a choreigin, chaidh iad an liquidation, so that was it. So dh'fhàg sibh an obair, agus dè rinn sibh an dèidh Govan fhàgail? Ach bha mi ag obair House of Us. Agus, ach cha robh obair sam bith eile agaibh aig company? Och, chan e, bha mi ag obair aig Water Board. Sin a bh' orm, sin a bh' orm, sin. Uill, bha mi aig Water Board an uair sin, is agad, agus bha mi ann gu do retire mi. So sin an obair a b' fhaide a bh' agaibh riamh? 'S e, bha mi 27 bliadhna ann. 'S e cnap math ùine. No, bha an uair sin, bha mi 75 an uair sin. Agus dè an obair a bh' agaibh aig Water Board? A h-uile seòrsa, càr-bhurstaichean, cur sìos pìoban ùra. Ò, dìreach. Dol a-mach aig uair an dèidh, thu brath gun robh, nach robh uisge aig siud, nach robh uisge aig seo. Ò, gu dè dh'fheumadh tu dhol a-mach. A bheil sibh a' faicinn diofar sam bith anns an tìde bhon a bha sibh nur duine òg anns an latha an-diugh? Diofar mòr. A bheil na ràithean a' dol an lùib a chèile, no mar gum biodh, ciamar? Chan eil fhios agad, chan urrainn dhut ràdh, dè mar a chanadh tu uaireigin, och, bidh e seo gu math, ach tha cuimhne agam 's mi a' dol air an Stour, deireadh an fhoghair. Can gun robh thu a' fàs anmoch, bhiodh bun agad, agus chan fhaigheadh tu, och, fàgaidh sinn e gu dè chì sinn a-màireach. Ach dh'fhàgail, thig leis an chuid. Bha fhios agad gun robh i gu tioram. Ach an rud sin a dhèanamh an-diugh. A bhon a chùm tu tarpaulin a bhith iad ri taobh an-diugh. Bha cupla dlùth, ach chan eil dlùth a' dol an-diugh. Agus leis an obair a bh' agaibh aig Waterboard, an robh sibh ag obair ann an Uibhist a Tuath 's a Deas, air feadh Uibhist? Barraigh. Barraigh. Ò, bha, 's e, Beàrnaraigh. Bhithinn a' dol a Bheàrnaraigh. Bhithinn am Barraigh, 's mi, bhiodh ar lìbhrigeadh gu math tric, Micheal Iain, bhiodh, thall an sin. Cuideigin am Barraigh ach. Aha. Nì, 's iad a' falbh air holiday no rud den t-seòrsa. Bha mise a' dol a-null. Ach chòrd e math leam. Bha thu a' dol a Bharraigh? Chòrd. Agus càit, Beàrnaraigh. Beàrnaraigh, Beàrnaraigh na Hearadh. Aha, bu thoil leam a dhol a Bheàrnaraigh. Bha mi stranded ann an oidhche. Cha robh drochaid ann. Cha robh drochaid ann an uair sin. Agus an robh oidhche mhòr agaibh am Beàrnaraigh? Bha, bha, 's Niall MacAsgaill. 'S e, bha luchd Niall. Dòmhnall Angaidh. 'S a-mach gu bha bàta. Ò, thàinig stoirm eagalach 's b' fheudar dhomh fuireach còmhla. Bha party thall an Èirisgeigh, nach e sin? Chaidh sinn sìos, bha sinn thall a' cluich badminton. Sin an job a bh' againn a-nis. Agus an e rud mòr a bha bhith a' cluich badminton, an e rud a bhiodh? Ò, bha mi 's Roddy Rattay eagalach cinnteach air badminton. Bha mi anns a' gym an seo, cha robh sinn a' falbh às. Agus bhiodh seo ann a h-uile seachdain? Bha, bha, just bha, ò, chaidh, bha, bha sgoinneil. Dòmhnall Ghoddie is Neilly Ruairidh is Fearchar is, och, seadh, bha grunn, bha dìreach làn. Seadh. Agus an dà chuid fireannaich is boireannaich a' cluich, an robh? Robh boireannaich a' cluich cuideachd? Bha. Mixed doubles. Ceart. So 's e rud math sòisealta a bh' ann. 'S e, ò, 's e. Bha, an toiseach, 's e, chuir iad meter às a' gym. 'S e, ma dh'fhaodte tastar a chur ann. Ach dè chuireadh ann, cha robh glas idir air. Agus dè bha sinn a' dèanamh ach, bha sinn a' dol dhachaigh a Mhuilich agus cuiridh tastar, no tastar, 's e, crùn sriopaid. 'S a' tighinn an-diugh. Gu dè tha, 's a robh sgillinn ach an tastar às a, chuireadh glas air an uair sin. Agus am biodh sibh a' cluich an aghaidh feadhainn eile bho... Bha. Bha mi a' cluich an aghaidh tuath, agus a' cluich an aghaidh deas. Dalabrog. So bha farpaisean gu math, well, chan e cruaidh ach bha sibh ag iarraidh glèidheadh. Ò, bha, cinnteach glè mhath. Ò, bha mi 's Roddy a' glèidheadh, bha tric. Bha, bha sin math còmhla. Ò, sin a' glèidheadh. Anns a' gym bha competitions. Ghlèidh mi 's Roddy na doubles, 's ghlèidh mise na singles. 'S ann an aghaidh Roddy a bha mi cuideachd. Agus bhiodh spòrs eile, bha sibh a' cluich football is sin? Ò, bha, bha, 's e football, bha sinn a' cluich. Bha mi a' cluich buain bhànadh, bha mi a' tarrachadh na h-airport, a' cluich, gum biodh i dorcha. Cluich gu lìonach. Agus a-rithist, bha sibh a' cluich an aghaidh sgiobaidhean à tuath is deas is... Bha, bha. Cuimhne agam Festival of Britain. Cuimhne agam bha ann às a' 40s, 49. Dè? Gu dearbh, rudeigin, rudeigin. Bha mi a' cluich anns a' gym, bha sin, robh mi ach òg. Bha mi bòidheach gu bhith, mi agus Tormod Aonghais Ruaidh, deas, agus an aghaidh tuath, 1-1 a bh' ann. Bha geama cruaidh. Ò, geama cruaidh, bha, bha. Agus rud sam bith eile a' tachairt, bhiodh sibh a' ruith, 's dòcha, a' dèanamh athletics no dad sam bith mar sin? Och, 's e glè bheag a sin a bha dol an uair sin. 'S e geama fhèin a b' fheàrr leibh. Tha cuimhne agam, nuair a thàinig, nuair a bha geama seachad co-dhiù, dh'fheumadh tu dol sìos, feuch thu rathad is a làn biadh, bha iad a' dol mun cuairt le drums, cha robh mise ach òg, 's bha mi a' call ann. Ach thuirt Tormod, och, gabh truagh, lìon a' chlas, iad. Bha feadhainn thall a' dol mun cuairt, ùine mhòr, feuch an settleadh i. So sin a' chiad blas a bh' agaibh air an deoch làidir. Agus bhiodh rudan eile a' tachairt anns an, bhiodh dannsaichean ann an hall na h-eaglais, no? Dannsaichean anns a' gym, a ràinig ort, ainmeil. Mar a chanadh fear-ciùil dhachaigh, fear a' Mhaitland. Agus cò bhiodh a' tighinn dhachaigh a chluich cò na bands? Grunn a' tighinn dhachaigh, Bobby MacLeod, so. Am Mullach a bh' ann am Bobby MacLeod. 'S e, agus Scottish, fòs, fad math, ach bha grunn a' tighinn, agus bha an hall a bha sin a' Lochan Diùch packed, och, chan fhaigheadh tu a-staigh an doras, cha mhòr. 'S e, tha bàlla Gemsa. Gemsa Asginis. Sin an t-àm as trainge buileach. Ò, bha i, nuair a bha mi a' dèanamh. Ach bha Uibhist an Ogan, 's bha gu leòr a-muigh. 'S ann a bha iad gu falach na botail aca sa pheann. Bha mise a' dol a dh'fhaighinn nam biodh tu ag iarraidh balgam, dh'fheumadh tu rudeigin a thoirt leat, mar gum biodh. Dh'fheumadh tu gu falach a-muigh. Agus bhiodh e a' dol a chall uaireannan. Bhiodh, yeah. Bhiodh, tha mi cinnteach gu bheil leth-bhotal ann fhathast, tha mi a' creidsinn. Ò, chunnaic mi aon trip, fhuair mi phone call à Deas, agus thuirt e rium, "Bheil thu a' dol a Bheanaichealaig?" Uill, 's e, bha plinth ann, agus bha sìte sinc ann, agus na broinn, agus bha mi ag ràdh, thuirt e, "Tha half bottle orrasan bhon sìte sinc anns a' phlinth sin, ach ma bhios tu a' dol dhan bhùth, faigh e." Bha mise suas co-dhiù 's mar a thuirt mi, bha leth-bhotal ann a shin. Uill, bha truac bheag ort às, bha e trang còmhla ri càch a dhìochuimhnich, gun robh half bottle aige. Agus an robh coma do dhaoine a bhith a' gabhail ramaichean, no an e chuid a bhiodh a' tachairt bho àm gu àm, mar gum biodh corra uair, no an robh coma do bhith a' gabhail ramaichean air an oidhche, no aig a'... Ò, cha robh, cha robh, cha robh gabhail ri barometer co-dhiù, cha robh leithid de rud, cha robh, cha robh, oidhche dannsa. Sin agad, sin agad an daoine a' gabhail tancairean. Bliadhna Ùr. Aig àm na Bliadhn' Ùire. Ò, aye, bha àm na Bliadhn' Ùire, bha. Bha leisgeul aig a h-uile duine an uair sin air drama a ghabhail, ach chanadh duine gu leat. Agus dè bhiodh a' tachairt aig àm na Bliadhn' Ùire, an Oidhche Challaig, am biodh daoine a' dol mun cuairt is tadhal air a chèile? Bha, tadhal air a chèile, bha mi is Roddy, bha mi a' falbh à Baile Ghàidhealach, dèanamh Baile Ghàidhealach uile, an uair sin a' gabhail tarsainn dhan Àird. Agus a' dol a Nelson, mar a thuirt iad. Sandy McLeod, bha sinn a' dèanamh cuairt air, bha sinn an uair sin a' dol a Cholumba Place. Bha crowds an sin, dol gu Otis. Bha mi, Neilly Ruadh, thug e leis an lorry aon trip. Chaidh e leis an lorry suas, bha sinn a' dol a Thadhg 'ic Uilleim. Dh'fhàg drama a-staigh an sin. Thàinig Neilly a' drive agus, "Ò, dh'fheuch an caol, tha rathad seo air fàs orrasan." Bha e ag ràdh, "Caol. Cùm soair, caol. Cùm soair." Cha robh Neilly ag òl co-dhiù, ach na dramannan a bha sin a chuir iad, chaidh e air a cheann. Seo a-nis. So, coltas gun robh an t-àite beothail aig an àm, gun robh tòrr a' tachairt. Och, bha, yeah. Aha. Ciamar a thachair sibh fhèin is ur bean le chèile, le Margaret? Ann an dannsa a bha sibh? Cluich badminton. Bha sibh a' cluich badminton. 'S ann an Dalabrog. Bha Margaret sa chidsin. Thàinig i a-mach às, agus dh'fhaighnich i, "Ò, nì bràthair do chàirdean MacPhee annam?" "'S e," arsa mise. Agus dìreach bha i ag obair aig Miss Shand, fhios agad. 'S e, dè bha, dèanamh, ag obair aig clòimhtean is gnothaichean shuas, bha i thall Leòdhas. Bha e air sin, dìreach, chan fhaigheadh iad a-nall idir, 's bha iad stranded an sin, Margaret 's e fhèin, bha e ag iarraidh, bha e ag faighinn òran air choreigin aig dol eile gu na bannaich. Agus sin an dòigh a bha i a' faighneachd dhòmhsa, 's e, nì bràthair, sin agad mar a start, Miss Margaret. Dìreach mar sin. Aha, mar sin. Agus banais mhòr agaibh, an ann aig Deas a phòs sibh? 'S ann. Chunnaic mi dealbh gu math snog, 's i a' dèanamh ruidhle na bainnse, 's e dealbh uabhasach snog ann. 'S e Doctor, 's e David, Ò, Doctor Robertson. Robertson. Doctor Robertson. Agus bha esan, bu toil leis a bhith togail dhealbh. Ò, bha e math, tarraing dhealbhan, bha. 'S e math a ghabh e, math gu dè bha dòigh aca, dìreach ann an Kenneth Drive, bha dòigh aca opposite to dòigh, far am math gu dè bha. Cò, sin taigh an dotair. Aha. Is bha taigh Loch Eòlach, math, agus 's ann san taigh sin a ghabh e math gu dè phòs. Ann, taigh an dotair, ann. Agus cò ris a bha banais coltach aig an àm sin, an robh rud sam bith ann ron bhanais, an robh oidhche nam preusant ann no rudeigin mar sin, nach robh? Bha, Là na Cearc, right. Là na Cearc, Là na Cearc. Bha latha mòr a bha sin. Bha na cearcan gam breith, 's ann san t-seada an seo. Às a' bhothy againn a bha sin, na cearcan an taobh seo. Chaidh a h-uile lot a bha sin suas an uair sin, Cairbre. Agus an e rud mòr a bh' ann a bhith ag ithe feòil circe, an e treat mòr a bh' ann? Bha na cearcan a' tighinn, bha iad gam marbhadh às an t-seada mar a bha iad a' tighinn, na boireannaich an sin, 's meadhanach 's gam breith, gu bhith dòigh 's a' ghràin, 's e latha mòr a bh' ann. An aon rud a' dol aig deas. Bhiodh iad, an aon rud às a bhiodh a' chuid sin còmhla. Agus bhiodh banais-taighe ann cuideachd? Bha, cuideachd. Banais-taighe 's ann a-bhos a bha i. Agus bha sin airson an fheadhainn a bha cuideachadh aig a' bhanais? Ah, 's ann a ghabh banais-taighe. Agus an dèidh dhuibh pòsadh, an robh sibh a' fuireach anns a' bhaile seo, no càit an robh sibh a' fuireach? Bha mi a' fuireach an Columba Place. Bha m' antaidh dhomh an sin, ann an number 1. Agus cuin a thogadh an sgeama seo, Columba Place? A bheil Anns na late 40s. Aye. 'S e Comhairle Inbhir Nis a thog e. 'S e Comhairle Inbhir Nis a bh' ann, Highland Region, well, Inverness Shire, Inverness Shire, Inverness Shire. Sin an fheadhainn a bha. 'S e taighean-fiodha a th' annta, nach e? 'S e. Aha. Robh sin rud beag neònach san àite mar seo, taighean-fiodha ann an àite mar... Bha, a dhuine, toiseach, ach bha taighean math a bh' annta. Ò, 's e. Chaidh mise gu an uair sin, nuair a bhàsaich m' antaidh. Fhuair mi taigh dhomh fhìn. Taigh na Croite. An e, taigh aig m' antaidh. Taigh Columba Place. Columba Place, aye. An uair sin thog mi seo. Thàinig mi a-nuas an seo. Bha mi, dh'fheumadh mi tighinn a-nuas, dèanamh na croite nuair a bhithinn deiseil obair. Govan. Bha mi dèanamh na croite cuideachd. So bha obair aig Govan agus obair na croite. Nì stòiridh gu trip. Thàinig mi a-nuas. 'S e, beathaichean a bha a-staigh an uair sin. Sa gheamhradh, agus bha iad gam biathadh. Bha seòrsa saorsa aig m' athair thall an seo, bha ciste chulaidh againn ann, fhios agad. Bha sin gach aon uair sin ready made, mar a thuirt iad. Agus bha daoine an ceann an dòrr, agus bha deartháir agam air a' cheann eile, bha doras ann faisg air a' bhàgh, bha doras air an taobh seo, far an robh na cisteachan. Cisteachan laighe? Cisteachan laighe, chaidh mi a-steach, coiseachd gu, agus mi bha sa druim, bha càch sgràthail an dèidh sin, an oidhche sin, tuit sneachd. Agus bha, co-dhiù, bha mi coiseachd suas an cabhsa is feadaireachd is latha snog ann. Dh'fhosgail mi doras a' bhàgh, thug mi a-staigh 's a h-uile sìon all right, so, doras eile fhosgladh. Bha fosgladh a' ghràidh. Bha mise a-nis. Bha mi ag ràdh, nì taigh seo mi fhaicinn no dè. Agus shuidh mi a-staigh a-rithist, agus chaidh mi a-null nam shocair, bha duine a bha seo stretched le taobh ciste. Agus tha i, a bheil thusa beò no marbh? Bha mi ag ràdh leam fhìn, dh'fheuch mi e co-dhiù, so bha e beò. Ò, taing Dia gu bheil e beò co-dhiù, saoilidh mi. Agus chaidh mi agus chrap mi e, 's dhùisg e, 's bha e ag ràdh ris an, "Where you come from, sir? Who are you anyway?" Cha chluinneadh ach Loch Màiri, Loch Màiri, Loch Màiri, siud a gheibhinn bhuaithe. Ò, ghràin, chì sinn an uachd, sneachd gu dè seo as ròch. Agus co-dhiù, thug mi a' chois às, thuirt mi leis, "Oh, you better come down to the house," thuirt mo mhàthair. Bha an uair sin, bha range mòr anns an t-seann taigh seo, 's cuirt aca, bha i a' dol up an tràigh 's tenants. Just a' gabhail each, a fuair an range seo, thug mi sìos e co-dhiù. Thug mi a' bheing is cupa tì. Chaidh mi suas ro mo mhàthair, bha i a' smaoineachadh, "Chan eil sibh an sin ro mise, tha duine neònach an seo agaibh." Bha gràdh leam fhìn, "Dh'fheumadh gum buineadh e gun arm air dòigh air choreigin." Ach b' fheudar dhomh a bhith sa gceart leis a' bhan, thig sinn suas air champa leis. Chaidh sinn sin co-dhiù 's chaidh mi chun an taigh an rud co-dhiù 's bha fear a' duty an sin 's thuirt e leis, robh saighdear sam bith missing aca. "What?" ars esan. "Yes," ars esan. "I think I've got him in the van here," ars mise leis. So, thàinig e a-mach còmhla rium. Sin agad am fear a bh' ann, cha robh sgeulachd, dè bh' ann a luachain ach commandos a bh' annta, agus thàinig iad a tìr a dhol sa mhadadh, 's bha aca ri rathad fhèin a dhèanamh, no, 's e iad sin, chaidh iad a champa, bha oidhche mhòr aca. Chaidh iad gu fear sa Charlie Campbell, na dhoras leamsa, 's e telephone engineer a bh' ann. Cuimhne agad air? Agus chaidh iad gu taigh aigesan. Agus, och, bha e gu deoch a' dol air, gu deoch co-dhiù. Nuair a dh'fhalbh esan a-mach air feadh na h-oidhche, bha caitheamh den eachdan. An àite a' tionndadh gu tuath, 's ann a thàinig e gu deas. Chùm e, chunnaic e na, seo 's a' dol a dh'fhaicinn barracks a bh' ann. Siud steadings againne. Chaidh e chun an dorais seo thall, bhris e a-staigh e. Bha e an sin. Ach co-dhiù, sin all right. Cha robh còir mu dheidhinn. Ach co-dhiù, an oidhche seo thàinig Charlie far an robh mi fhìn 's Margaret, "Will you go out tonight with us, Pat and I, invitation to the mess?" Dh'fhalbh sinn co-dhiù, agus thuirt, cò thachair am fear seo, dh'aithnich mi e straight away. Ach dh'aithnich esan mise. Thuirt Charlie, "Do you know this man?" ars esan, ars esan. "No," ars esan, "I've never seen him before." "Oh, yeah, but you have," ars Charlie. "That's the man who saved your life in Dunton when you broke into his barn." "Ò, a ghràidh, a ghràidh, a ghràidh," an uair sin. Fhuair mise na taingean a bha sin. Cha robh math agam làmh a chur nam phòca. Dol gu tram, esan bha ga. Bha mise treated like a king, but sin agad a' chuid, nam bithinn-sa air a' phort gu bhith a' doras a-staigh. A ghràidh, bha e ann an trioblaid, ged a bha e air a' chommando fhèin. Sin a tha, bha e gu robh e air a' chommando. Tha e coltach gun robh plana aca Uibhist as fada a bhith na champa, mar gum biodh. Bha, uill, gu picnic. Gu picnic. Cam mòr gus a-muigh air Tàclaid, 's bha rathad gu leòr a-mach tarsainn. Rud. Ach. Agus suas aig deas Dìochuir 's Cìreanais. Ann an dòigh, bha Uibhist a' dol a bhith dìreach na champa, mar gum biodh. Ach cha do thachair sin. Cha do thachair, 's e Sputnik. Chaidh Sputnik aig Ruiseanach suas, 's chunnaic iad cho fad 's a bha iad a' teicheadh. Chaidh sin a, chaidh a leigeil sìos gu. Cha robh, 's dòcha nach robh feum aca air an t-àite a leudachadh. Cha robh leth-uiread a bhiodh, och, leig iad gu h-eagalach. Agus an canadh sibh gun do rinn an t-arm feum ann am Beinn na Faoghla? Ò, rinn do dhaoine. 'S e glè bheag a dh'obair ann, mar a bhiodh iad. Agus tha mi cinnteach gum biodh iad a' cosg airgead anns na bùithtean, anns na taighean-seinnse agus sin cuideachd. Ach, uill, chan eil mòran dol, tha sibh an-diugh ann. Ach aig aon àm, 's dòcha. Aig aon àm, bha, ò, bha, gràdh. Nì bha na h-obraichean a' dol. Seo, civilians. Gu goirid, gràdh, nuair a bha e trang. Thog iad bàr ùr ann. Agus cuideachd, agus ciamar a bhiodh iad a' faighinn an adhart le muinntir an àite, an robh gnothaichean càirdeil eadar? Och, bha, oir cha robh mòran de ainlear riamh a' dol eadar iad, chanainn. Agus fòs feadhainn cuideachd, nach do phòs feadhainn à Uibhist? Tha iad ann fhathast. Tha iad ann fhathast, tha, bha, fuair an ùine chunna mi fear aca. Thàinig e à Robbie, Pete Gray. Is a bheil cuimhne agad? B' aithne dhomh Pete Gray. Aye, b' aithne, o, uill, bha mise gu math eòlach air. Bha, thog Charlie Campbell, fhios agad, an ath dhoras. Bha e a-staigh againn, is ceart, tric 's a bha aig Charlie. So bha càirdeas math eadar na saighdearan agus muinntir an àite 's na teaghlaichean. O, bhithinn-sa àrd, no, of course, bhithinn-sa a' dol leabaidh. 'S bhithinn a' glasadh an dorais. O, dè bha determined gun tigeadh iad a-staigh. Gun tigeadh iad às an leabaidh, bhith. An canadh sibh anns an latha an-diugh gu bheil cothroman obrach gu leòr ann dha na daoine òga, bheil, an urrainn dhaibh beatha a dhèanamh ann am Beinn na Faoghla is Uibhist? Uill, feadhainn aca. Chan eil uile, feumaidh iad falbh. Agus a thaobh seirbheisean ann an Uibhist, Beinn na Faoghla, a bheil sibh toilichte gu leòr seirbheisean dotair agus siubhal, you know, falbh air plane no bàta no rud mar sin? Uill, cha robh na bàtaichean eagalach math idir an-uiridh, sin bliadhna. Tha an t-àm aca bàtaichean ùra a chur ann. An t-àm aca bàtaichean. O, tha, gu dearbh, seann dubaichean. A bheil sibh air atharrachadh mòr fhaicinn ann am Beinn na Faoghla bhon a bha sibh gu math òg, a bheil? O, tha, yeah, yeah. A bheil an t-àite nas fheàrr no nas miosa no dìreach diofraichte, is dòcha? Tha, diofraichte. Saoil a bheil gnothaichean nas fhasa aig daoine anns an latha an-diugh, a bheil? Tha, ach, uill, 's e gu bheil iad a' gineal ann an-diugh. Tha iad a' dèanamh na h-obrach dhut. 'S e gràp a bha ag obair feamainn an-diugh, chan eil ach tractors a' dol a-staigh gu rud. So tha iad a' sàbhaladh ùine ann an aon dòigh. Tha. Sa h-uile seòrsa. Combine harvesters. Agus ciamar a tha daoine a' ceannach a leithid sin, tha fios agad gu math daor, a bheil daoine a' faighinn cuideachadh airgid sam bith, airson a bhith a' ceannach inneal mar sin, no? Tha e mìorbhaileach, nach eil? Seo na tractors mhòra an-diugh. Tha iad. 'S e dìreach computer a th' annta, tha mi a' smaoineachadh. So, tha sibh air iomadach rud a dhèanamh co-dhiù agus iomadach atharrachadh fhaicinn. O, tha mi air atharrachadh mòr fhaicinn o rugadh mise, gu dearbh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sibh gu math sona fhathast. O, tha, o, tha.